lagi, Bang. Kalau kalah pulang lagi. Jangan. Lu main rambut capek dong. Kata yang belakang jambak kayak rambutnya. Terusin deh, Bang Akbar. Terusin. Tambahin ya. Main tambahin aja, lu kerja aja belum. Oh iya. Rambut asli tuh. Eh. Enggak, gua kata palsu, enggak palsu. PA. Aduh, udah.